O le a tatou o loa i le otootoga mai i le fale faamasino i lenei afiafi, amata mai lava i le taeao ina ua toe faaauau mai le molimau a le tamaitai ia Marie Tusi e pei ona i ai le case tele o lo o faagasolo i lona vaiaso lona tolu, a o lea e le i taitai ona au i se afa o molimau. Ia, o le latest update lea na tuuina mai e le tatou sooupu faatuatuaina i totonu o le fale faamasino, lea taua ma sauni, faatumauina pea le tali ma le ioe a le tamaitai o Marie mai le update anapo, lea ua atili mausali ma tamau, ae i ai la ona vaega maaleale o lenei aso. La ua otooto atu, ia ona lafo foi lea o le faasoa ma tulaga i le matou auvaa nei. Toe fesili lava ia le faamasino, a le loia, sorry, faamasino ia Marie i kolosi, kolosi ia fai. Fesili lava ia Marie, o ai tonu na tusitusia, o ai le leoleo na tusitusia lau molimau? Ae sau le tali e Marie, o le leoleo o Elia ma le isi leoleo. Update lea mai le malologa i le aoauli. Toe fesili le loia, na faafefe oe e le leoleo ina ua sui lau molimau? Tali Marie, ioe. Ona sau laia o le vaega, ua ioe uma lava e Marie. O le isi la vaega taua na tatou faatalitali leaga o lea sa report e nisi ananafi, o le sootaga a Marie ma Fepuleai, tulou le afioga i le sui usufono. O lea foi la ua matua faateia le loia po o le prosecutor a leoleo ina ua tautino le tamaitai ia Marie e leai leai ma se mea na tupu i lo la va ma Fepuleai, ae o le faamatalaga na fausiaina lava e leoleo ae faasagiaina ia. Ua alu alu foi le molimau o Marie, o le isi vaega lea ua manu mai ai i luga i le molimau o Marie, toe faamatala sao lava e Marie le taimi na tupu ai le faalavelave i le vaveao lea, o le pikiapu e lago siliva sa la i ai ma Samuelu i le taimi lea. O le isi vaega, ioe Marie o la feoaiga e i ai le pasikala ke feoai ai. Ma le vaega la lea foi ua manu mai ai i luga, ua faailoa mai e le tamaitai ia Marie, o lona uncle le susuga i le alii leoleo sinia lea sa tagata valeina i Fasitoo-uta i le osofaiga foi lea e suafa ia Peniamina Mamea. Ma e faapea mai le faamatalaga a Marie i le kolosi analeila, o si ona uncle lea sa fautuaina tele na ia ina ia tautala i le mea moni. Ia, ua fai i lagi le fologa na ia silafia. Ae lona uiga ua matua tele ai ma se avanoa ua fai ai ma magaala o le case lea. Ua tele ai loa ma le magavai ua kafe solo. E tioa lava lenei case o se iga o le a. Ae o le vaega lena o se vaega. Toe tatao le fesili a le case, e te faamaoni lava ma e tautino na faafefe oe e leoleo ina ia sui pressure, e faamalosia oe e leoleo ina ia sui lau molimau? Toe tali Marie, ioe.